Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain, RSA Azadi TV News or torfóttu añára Ruáingga zati beggúnore estokbal gorá zar. Aijja 25 tarík August, 8 mac, 2025. Aijja din óilde cómbar. Mor báiyain, aijja añárar video hámaka onora Ruáingga zati beggúne fúniyóre, hás gorí añárar amire muhótorom janab Abu Ammar Jununilla beggúne dua goríba buli acá gorí. Mor báiyain, aijja din ibá añárar jenosaidor din. Mor báiyain, añárar aijja video onora hámaka fúniyóre zaiba. Hás gorí Bangladecór mazé ziín niki añárar Ruáinggar bacinda ókkol 25 Agostor mazé zibá din falon gorór, ibár mazé de asé beci gal loure gorom goríyaré jozbar sáte de asé añárar zibá Hafez Ataullah sáb asé, híbar benar dóriyaré 25 Agost yían de asé guñça din fúra fán ibár din falon gorá foredde bana añárar Hafez Ataullah sábore de asé onora benar dóriyaré bana 25 Agost fúra fán bana ibár fotó loiyaré híbar dimand goró tuáñra. Endilla ze honó ekkán azadil decór mazé ekkedá bút goríbar cómot mazé udda házar házar, lak lak manúic more. Onoráre honó moittó hoóidde noó ya. Híkka ibilik hásil goríyaré de asé onorá siri façi kemore guñça hóriyan gorí felo. Bana 25 Agost de asé gana gali noóibo, tarana gali noóibo. Añáráttu ful thaim aiccé ya. Añárár zibá raza, híbaré de asé onoráre, onorá kemor maincé de asé, kemor añárár Ruáinggar razaré duniyar miúntu dikilal gorí tuáñra ator lebelo. Etóddin fán añára 70 bosór fán añára de asé fatkuwar bútore accílam. Ehón Allaye de asé añárár zibá raza asé, híbaré de asé duniyar muúntu dikilal gorí riyaccé de yían de asé Allar hañsé cúkuriya goró. Montor ezahánottu zodi tuáñra zodi tulí loi faródde óile, añára guñça Ruáingga, guñça Ruáingga de asé seton óiye de tuáñra yían báfo. Guñça Ruáingga de asé ziyata óiye de. Hafez Ataullah sábore zodi tuáñra yíantu tulí loódde óile, tuáñra mone goró de ki añára Arkan de asé azad gorí félai faijjúm, azad goijjé óiye. Hafez Ataullah sáb duniyar muúntu dikilal gorí Bangladecór mazé ziyól háçedde yíanor mazé de asé, hontorikale ziyól háçedde. Zibáye Hafez Ataullah sáb 2017, 2016 ttú goliyaré demagoré esmal gorí gorí honóggua maincór fore de asé endilla lussan nofán, honó ekkán hotá ekkán betor nozafán, Bangladecór fore ekkán ekkán betor nozafán. Besaraye zedún mehénnot gorí, zedún bidigi lamaiye, honó ekkán dáttu de asé endilla unnúica munnúica nofán, Bangladecór fore enzam nofán. Héndilla gorí gorí házar házar bidigi lamaiye de, honó ekkán zora borabor de asé endilla hosúri di nofare. Yíanottú onorá kemor manúic, onorá 25 Agost bana bana híbaré loi goró tuáñra. Híbaré zodi tuáñra zodi tani loi faródde óile añáráttu Arkan loiya duniyaye dekí félaibo añáráre. Ó Ruáinggar lidar uggúa asé, Ruáinggalla juddó jahad gorédde asé, Mog Bormá de asé, sissiraibo, sissiraibo. Ítare zodi añárar Abu Ammar sábore zodi eri dile, ehón duniyaye dekí félaiye, duniyaittú de asé, ehón Ruáingattú ki zorurot óiye de? Ziín niki bar kule lidari de asé, gorér ítara de asé, ARSA Alaikonore terrorist kólar de ítara de asé, bad mori zaibo goi, onora siri fari uçí aijjo goi. Mair háiba buli, dor háiba buli, tuáñrare gal lussane buli, en no dhoraiyó. Nizor rotórolla buli de asé, tuáñrattú ehón dhimán gora foredde. Bangladecót mazé bana 25 Agost goille noóibo, tara nagaile noóibo, báiyain. Tuáñra e sulat mazé, mouka ibár mazé, honó halotor mazé mouka ibá eri noiddo tuáñra. Añárar maa-bóin zedún niki endilla haiththé, kuiththé, endilla zulúm goijjé, iín onora beggún fottór mazé, duniyar mazé dekí lal gorí dehódde ér bútore. Iín loi tuáñra gairot gorí ar de asé, onora bana Háfez Ataullah sábor tui, tuáñra liyai faro né só, tuli faro né só, tuáñrattú Arkan de asé azad óiye óiye boi. Duniyar mazé dhoóñr ekkán añárattú endilla larái gorí zittí de héndilla ekkán mamala notiza uçí aái zaibo, duniyar modde dhikela loiyar de asé. Rohingya ki gorédde, Rohingya ki ham gorédde, juddó jahad goré né no goré, iín duniyai dekíbo. Munafek ókkol bad mori zaibo goi. Ar honó ekzonottu añárattú de asé munafek hoór no faro, beggún izzot óibolla tuáñra kucíc goró. Siri fari tuáñra benar dóri dóri, benar dóri dóri bana Háfez Ataullah sábore tuli lo tuáñra. 25 Agost fura fán bana yián loi maro tuáñra. Ó kemor murubbi ókkol, kemor hoicca fuain, kemor nojuwan ókkol, tuáñra gaat mazé louwano, honó tuáñrare aijja gulir muntu zaa no fore, honikkar muntu zaa no fore. Gairot gorí, gairot gorí ziyán gorá fore yián goró tuáñra. Jahad goríya gorér, fottí din, fottí din tará de asé cóhid ói zargói. Onora ettóran ham zodi gorí no faille Bangladecór fore, Bangladecór kemor mazé háhaiyaré de asé. Házar házar kuthi kuthi maincór muttú moille mori mori héça sudir maá sunda ham. Edún nizor báiyor muttú nizor bóinore zena goijjé de iín haçi haçi gatot félai dedde, tuáñra sokór fore dekór. Enkén gairot no uçé tuáñrattú. Haré dhorodde tuáñra Bangladecór fore, Bangladecór kemor mazé? Haré dhorodde tuáñra? Enkén gairot no uçé né Rohingyar hoicca fuain ókkol tuáñrattú? Honó fittíbit no uçíbo. ARSA Alikinor héttor uggúa za tuáñra geng eçé, añára Rohingyar bútottu héndilla manúic nái eçé. Beggún borbad giyé dehón no ni? Dehón no ni zenakur hodún, zenakur fenakur hodún, duniyar modde dhikela loiyaré de asé Allaye. Híinoré tará añárar mazé ki ham dibo eçé? Lussán óibo de tará. Corom. Medicine kolon goisá. Duniyar modde dhikela gorí muk zoban loiyaré, tarár muk zoban loiyaré de asé. Hono hoikká hoódde dhikela gorí de, iín de asé beggún, onora beggún sokór fore dehódde ér bútore. Hono halotot mazé duniyai uldi zaibo ér bútore. ARSA baade honikká, honikká de asé larái goittó no zaibo. Tuáñra yián mani lo. Rohingya zonom óiye de tuáñra, tuáñra mani lo, yián ARSA baade eçé honó party no zaibo, honó party nái eçé. Iín de asé damic ókkole de asé foicá hamabolla gorédde. Dhahait ókkole de asé folanar nam di, dosanar nam di, taráttu dhahati goríbolla zuti óiye de, iín óiye de. Honó party nái eçé.